Halo buat semuanya ibu-ibu yang ada di rumah ya, kali ini aku bakal ngasih resep-resep yang pokoknya mudah, gampang, dan pastinya ibu-ibu semua di rumah bisa menerapkan resep ini. Oke? Dan gitu pula kita akan memanggilkan sebuah bintang tamu ya. Masuk Bang Eko. Ya, halo selamat siang Bang Panir. Malam dong. Ya, malam. Ya. Oke Bang Rizal, masak apa kita hari ini Bang Rizal? Kita hari ini mau masak bakwan jagung. Bakwan jagung. Ya, itu cuman Oke. dua bahan aja ya. Bahannya resepnya sangat luar biasa. Hanya butuh 2 bahan aja kita bisa membuat bakwan jagung. Oh iya Dengan iya. bakwan jagung. Iya. Jadi oleh karena itu buat ibu-ibu yang ada di Bang, rumah, kamera cuma satu. Situ Oh, aja ada. cuma Iya. cuman ini. Iya, cuma satu kameranya. Oke, sorry buat ibu yang ada di rumah, buat ibu yang ada di rumah. Iya. Buat ibu-ibu yang ada di rumah jangan takut kehabisan resep ya. Kita akan buktikan dengan 2 bahan saja kita bisa membuat bakwan jagung. Oke. Iya. Bahannya oke. Yang pertama, Yang pertama jagung. ya jagung. Makan. Gimana? Bakwan jagung. Makan jagung Makan bakwan dan jagung gitu. Ada gini. Ya. Simple Bang ya. Simpel kan? Iya. Bakwan jagung. Semua ibu-ibu pasti bisa coba Bang ya. Sangat Jadi yang nikmat. mudah banget ya. Iya. Oke, buat ibu-ibu di rumah begitu aja. Bakwan jagung tadi yang sangat mudah dipelajarin. Oke, bye.